1936 yılında Ruslara karşı Pülümür Sevdin cephesinde Dersim'i savunma amaçlı çarpışırken şehit olan emsalsiz aşk şairimiz Sahide'nin Zani Zani Adı Güzelime kılamından bir betimleme fragman sunacağım. Erê zanî zanî, ti zanana zanî, fekê to qutîye, zonê to mirzanî. Pirnika to barîya jê qelema destê Musurê Erzinganî. Surata to sura jê soa Derê Gumusxanî. Simê tuyê şayê gulorî sera burû qeytanî. Porê to nerm o jê îpegê Vanî, lewê to tenikê jê lavasê Terzanî, şênê to şîs o jê vora koyê Mirzanî, ala kerem ke nata bê ho rê lewê piranî. 17 yaşındayken yazmış olduğu bir şair, 17 yaşında, sadece 10 yıl yaşıyor. 10 yıl içinde 101 tane aşk kılamı besteliyor ve 1916'da da Rus cephesinde vuruluyor.